ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯏ ꯑꯣꯛ ꯊꯣꯡꯉꯅꯤ ꯕꯤꯛ ꯕꯥꯁꯀꯦꯠ ꯇꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯗꯗꯥ ꯁꯤ ꯍꯥꯞ ꯀꯦꯖꯤꯒꯤ ꯑꯣꯛꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏꯗꯃꯤꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯗꯗꯥꯏꯁꯤ ꯗꯗꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯨꯠꯇꯣꯛꯏꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯃꯔꯦꯛ ꯃꯔꯥꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯑꯣꯀꯦ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯃꯔꯦꯛ ꯀꯩꯀꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯩꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯗꯗꯥꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯁꯧꯍꯟꯐꯥꯎ ꯐꯨꯠꯇꯣꯏꯅꯦꯀꯣ ꯔꯤꯃꯥꯠꯁ ꯔꯧꯗꯨ ꯔꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯧ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯉꯥ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯗꯥꯏꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯧꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯗꯗꯥ ꯁꯤ ꯍꯥꯞ ꯀꯦꯖꯤꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞꯂ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩ ꯇꯧ ꯇꯥꯏ ꯊꯨꯝꯒ ꯇꯣꯠꯂ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔ ꯗ ꯌꯥꯔꯗꯧꯔꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯨꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯠꯇ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯛ ꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯠꯊꯔꯦ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯦꯜꯂꯤꯅꯦ ꯗꯗꯥ ꯈꯜꯂꯤꯔꯣ ꯊꯥꯎꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯃꯀꯨꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯗ ꯃꯇꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯑꯣꯛꯀꯤ ꯃꯀꯨꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯥꯁꯤꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯥꯎ ꯌꯥꯎ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯗ ꯀꯤꯂꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯨꯝꯕ ꯅ ꯑꯣꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯞꯇꯅ Nanti madat namira. Itu mai sambil ada. Hingga tanam berat-berat habis. Tahu boleh. Tahu boleh. Kena dada style itu punya. Orang kau mana? Kamu terlalu lokal sini. Alu di kona apa dada? Oi. Kenapa kayak ini? Mungkin ini boleh. Ken. Nomor itu sih ada kalau ni baik kalau nomor orang ni ikut nak pakai tanda ada nomor itu. Ayam ni.
ꯊꯣꯡꯗꯦ ꯑꯩꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯍꯤ ꯀꯪꯍꯜꯂꯒ ꯃꯨꯜꯂꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯉꯧꯗꯣꯏ ꯉꯧꯔꯣꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯗꯔꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ Ang salad salad aigi paneer thongbaga tanadoine dadaisiga maha okay isan thongbane hautragadi hauti haina siko Kosi ko hay to ki leida shibu kama hawai dinu shibu awai na sadring ede matin yoli shibu kama hawai dinu yung ko khao ko ga aw am ta hap ta bi da na long da do amuk to loi chadil di hen maliko ka sa ngam don sin yan shibu thun da who knows cái sinh nhọc đấy phải thôi Sing bay thong morok sap sap nhưng mà em sẽ nói là em có ngoài ra nữa chứ is isana thagala kasim koya ya wedun đi không vậy cuộc sống đó một quý rồi bây giờ sao thứ để anh không nghe gì ai yêu anh là đi cần đấy quý lord asi pressure cooker macha asi dada ai kadang chanan na balina kidang pungzil lam ne salad hot salad cha da kui le kon tôi olive oil lekte bero Ang. na ta pide olive oil ama du sa how drink expire oi tho kare TV mo thakya akhoi dai di pok thong ba cha ga le ma di ado thong ba loi ba ga pu thor pa do do manam da yam haina da ba de ai si da tongana cha ja ge do da na yam hawe da hai ai jo haw na bane da ai sinjare tongana sida paneer thong ba lai jare aduga sida pa for makhan makhan lai jare sida na singju lai jare cha ado अदुदे चाबा हुजरगे गी मैतै गी चिंजाक यामना पामजाये इरोंबा सिंजू पाकनम सिगुंबा सिंसे याम पामजाये दो आइना इतोम सा तौनिना खुदना दम पायगे ai paneer se gravy lo tang jam na re ai ti singju pak na gumba bu yaw adi nga kai yaw to sia
ꯑꯅ ꯉꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯉꯥꯔꯤ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯤ. ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯞꯆꯔꯔꯣꯏ. ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯥꯡꯃꯜꯂꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯐ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ. ꯕꯥꯏ.